Thuthang ṭha kan phuanmi in rak ngaisaktu Bawi Khrih ah zumtu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten naute Jesuh hmin in Happy Christmas tiin cibai ka lo buk hai. Naute Jesuh ih thluasuah vanluhnak cu nan parah a thar in thleng hram seh. Tuihṭum khalah a net tiang kan ṭang ding aw timi thulu ah hmangin thlarau thazaang pek awknak caan kan run hmang sal ding. A hmaisa ah Baibal Ca Thianghlim ka run siar ta ding. Matthai bung 10 cang 17 ihsin 22 tiang. Ralring uh, ziangahtile nanmah a lo kaitu dingah mi an suak ding. Zungah an lo thlenpi ding ih sinakok ah an lo vuak ding. Keimah ih ruangah uktu le siangpahrang pawl hmaiah an lo thlenpi ding ih anmah le Zentail mi pawl hnenah ka thu thantertu nan si ding. Thuṭhennak hmun ih thlenpi nan si tikah ziangso ka sim ding ti le ziangtinso ka sim ding tiin nan donhar hlah uh, a tikcu a kim tikah nan sim dingmi cu theihter nan si leh ding. Ziangahtile a ṭongtu ding cu nanmah a si loin nan sung ihsin a ṭongtu nan Pa ih Thlarau ṭongkam a si ding. Mi in anmah ih unau lala kha that dingah midang kut ah an thlengter ding. Pale pawl khal in an faate tlunah cubangtuk ṭhiamṭhiam in an tuah ding. Fale pawl khal in an pale pawl an ral ding ih midang kut ah an thlen ding. Keimah ruangah mikip in an lo hua ding. Sikhalsehla a netnak ni tiang a ṭang theitu cu runsuak an si ding. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law. Hi kan siarmi Baibal sungah kan Bawipa Jesuh ih a dungthluntu pawl hnenah thu a cahmi, kannih zumtu pawl hnen khalah in rak cahmi ṭongfang pawl hi cu zumnak derdaimi hrangah le mi ṭihhrut pawl hrangah cun thulungawi um lo zet le dungkir sal duhnak thu tla a si thei. Ziang ruangah tile a hmaisa bik ah a thoknak rori ah ralring uh, tiin a thok ih, a netnak ah a netnak ni tiang a ṭang theitu cu runsuak an si ding tiin a cemter. Ralring uh a timi cu ziangmi pawl kha saw kan ralring ding kan run zoh hnik pei. Pakhatnak ah cun mi in an lo kai ding a ti. Ziang ruangah saw an kaih ding kan ti asile Khrih ih Thuthang ṭha ruangah. Pahnihnak ah zungah an lo thlenpi ding a ti. An lo vuak ding ti a si ih, cuihsin uktu siangpahrang pawl hmaiah an lo thlenpi ding a ti. Minung kan thinlung ih kan ngam lo zetmi le kan ṭih kan phanmi cu mawhsualnak um lo ih mi kut sung ih kaih tuar ding hi kan phan ciomi a si ih, zungah in thlenpi tikah ka thuhla ziangtin in relsak pei ti hrawngin maw thinlung buai zetin kan um. Cuih tlunah Bawi Jesuh in vuaknak le thawivelhnak tla nan tuar ding a ti tikah dungthluntu pawl hrangah an thin cu a har zet ko ding. Jesuh in cuvek harnak tuar cing khalin anmah pawl le Zentail mi pawl hnenah ka thu thantertu nan si ding e, a ti. Zumtu pacang ṭha taktak lo ahcun ṭanlak a har ih tuar har zet a si ko ding. Asinain Jesuh in, "Zung an lo thlenpi khalle nan thinphang hlah uh. Ziangtin ka sim ding timi ah nan donhar in um hlah uh. Ziangahtile a tikcu a kim tikah nan sim dingmi cu theihter nan si ding. Ziangahtile a ṭongtu ding cu nan sungah nan Pa ih Thlarau ṭongkam a si ding," a ti. Curuangah Pathian thu phuang ve dingah ka tlin lo, ka thiam lo ti siang lo tein amah Pathian sawn ringin ralṭha zetin kan phuang ngam ve pei uh. Cuihsin Jesuh ih a rak sim cia vekin dungthluntu pawl cu an run tuar ngaingai tikah Jesuh sim ciami cu a kim. Thawngtlak an tuar ih hremnak a phunphun an tong, asinain an nunnak cem tiang, a netnak ni tiang an ṭang thei thotho. Anmah lakah mithianghlim Stephen hi a hmaisa bik ih martar khal a si ih, tuihni hi amah sunloih ni, amah ih puai ni khal a si ih, mithianghlim Stephen ih hmin a latu hmuahhmuah nan zaten Happy Feast Day tiin cibai ka run lo buk. Miralṭha martar Stephen cu an kai ih Council upa pawl hmai ih an suahpi tikah thuphan a phunphun an puh ih, zohman ṭanpitu nei loin ngakṭah farah le zonzai in cinghne rual lakih tuufa note pakhat vekin a ding ko. Asinain Bawipa cu a hnenah a um ih, Council upa pawl le cutawk hmun ih a telmi pawl in Stephen cu an zoh tikah amai muihmel si nawn loin Stephen cu vancungmi bangtuk in an hmu. Cutikah puithiam sang in thu tampi a sut tik khalah ṭong ding le sim ding khal a tlasam lo ih, Jesuh ih sim cia vekin a sungah ṭongtu ding Thlarau Thianghlim Pathian nih a ret cia. Cule Stephen cu vanlam a hun zoh tikah Pathian vorhlam ih a dingmi a Bawipa Jesuh a hun hmuh tikah a hna a ngam tuk ih a tha a tlungter. Cutikah a kiangkap ih a ummi pawl le Council upa pawl khal cu a rak sim hai. "Zohhnik uh, Pathian vorhlam ah Milai Fapa a ding ka hmu," a ti ih Council upa pawl cun zum ve lo le hmu ve lo ti cun an thinheng in an hna an phit aw ih Stephen sawn kha an zon ih khawleng ah an dir suak ih lungto in an deng that. Cumi Stephen an thah lai ah mithianghlim Paul kan timi khal a tel ve. Cumi lai ah cun Saul tiin an ko. Stephen cu lungto ih an den rero lai ah a Bawipa cu a ko ih, "Maw Bawipa Jesuh, ka thlarau hi run la hram aw," tiin Jesuh ih hnenah a thlarau a rak ap ta. Netabik ih a ṭongcemnak cu a khuk a bil ih amah thattu a ral pawl ih sualnak pawl kha Pathian in hminsin hramhram lo dingin le cing hram lo dingin Bawipa hnenah a ngen a rak dil. Cutiin a nunnak cu a cem. Cutiin a net tiang rori a ṭang thei. Atuih kan san ah cuti vek ih hremnak a um lo nain Satan in kanmah Khristian sungah lut in hna a ṭuan ih zumdan bang awk lonak pomdan dangdang a phunphun in hna a ṭuan tikah kan zumnak nau sinsin dingin le fate sinsin dingin kan zumnak nuam tetein hlo vivo dingin hrem rero kan si ih soiselnak tuar rero kan si. Cuvek men in kan zumnak in siatsuah hlah seh. Stephen vekin Bawipa kan ko pei uh, a net tiang kan ṭang ding aw. Maw Bawipa Jesuh, a net tiang ṭang thei dingin in bawm hram aw, Bawipa. Amen.